Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, gom así. Tóile aijja saiyum añára review exercise 6 or area niya. Tóile añárattú yián gom gorí kiyal gorá foribó. Zará buzí taráttu ekkán hom kiyal goillé faribá, zará no buzí taráttu ekkán cúndor gorí kiyal gorá foribó, no? Tóile review exercises mani yar age zedukkún añára foijjí exercise ókkol, inor ammata review gorón, dubara nozor gorón. Part nombor óilde 6 lombor, añára yar age fañsán fori félaiyi, yián óilde 6 lombor part. Look at the picture, só sóbigunor ikká, and baade answer, juab do, the question, sual inor, as in 1 nombor dóilla. Tóile 1 nombor kitab olai gorí diye, ar inde sónorattú gorá foribó hoódde ya. 1 nombor ibá kitab olai gorí diye, nombor ibá cómmonde kitab olai gorí diye, nombor 2 te añárattú gorá foribó diya. Where are the apples? Sép gulagin hoçé? Sual goijjé. Juab dede, they are on the plate, in óilde plate or uore. Ar nombor A uggwá sóde ibá cómmonde. How many apples are there on the plate? Hodún sép gula asé eçé plate or uore? There are two apples. Eçé asé duwá sép gula on the plate, plate or uore. Te nombor 3 te añárattú gorá foribó diya. Buijjó niya? Nombor 2 te gorá foribó diya. Nombor 2 diya uá. E duwá no ya. Where are the birds? Faikkún hoçé? Tóile faki inde asé gasor bútore, huá no fororá. Tóile añí gale hoódi tuáñra holome lekí félaiba. They are in the tree. They are lekíyore in the tree yián lekíba, lekíba deriya. They are baade in the tree yián lekí diba. They are in the tree, tañí gasor bútore. Ala hoódde, how many birds are there in the tree? Hodún faik asé gasor bútore? Tóile hoó asé, ek zur, dui zur, tin zur, sair zur, fañs zur. 10 asé mone lager uá. Tóile there are 10 birds in the tree. There are lekíba, engori eriya. There are engori lekí eriya. 10 birds lekíyore in the tree yián lekí diba deriya. Tóile yián juab lekíba de, there are 10 birds in the tree, eçé asé 10 faik. Ar number 3, where are the teapots? Teapots hoóde ki hoóbar nái? Keteri asé duwá. Keteri, keteri inore hoóde eriya. Where are the teapots? Tóile keterigún hoçé? Inde asé deksor uore no uá, tebilor uore no uá. Te añárattú ki hoór? They are on the table. They are lekíyore on the table yián lekí diba deriya. They are on the table, in tebilor uore. How many teapots are, ibá are, ergó mas uggwá are fori giyé de diya. How many teapots are there on the table? Héçe hodún keteri asé tebilor uore? Tóile two riba. Tóile there are two teapots. There are two teapots on the table. Héçe duwá teapot asé, duwá keteri asé tebilor uore. Where are the cups? Sar fiyalagún hoçé? Tóile inde asé baksur bútore riba, drawer or bútore. Tóile they are in the drawer, inde asé baksur bútore. They are lekíyore in the drawer yián lekí diba deriya, inde asé baksur bútore. How many cups are there in the drawer? Hodún fiyala asé héçe baksur bútore? Tóile hoó asé, dahá no zar, fañswán dóro na ya. Tóile there are five cups in the drawer. There are lekíyore, five lekíyore in the drawer yián lekí diba. Tóile there are five cups in the drawer. Eçé asé fañswá cup baksur bútore. Where are the cats? Bilaigún hoçé, 5 nombor? Tóile bilai de asé boxor bútore eriba. Tóile where are the cats? Bilaigún hoçé? Tóile they are in the box. They are lekíyore in the box yián lekí diba. In boxor bútore. How many cats are there in the box? Hodún bilai asé fetir bútore? Hoó asé eçé, tinnúa asé. Tóile there are three cats in the box. There are lekíyore, three lekíyore in the box yián lekí diba. Tóile there are three box, sorry, there are three cats, eçé asé tinnúa bilai in the box, fetir bútore. Where are the pigs? Pigs hoóde cúor. Cúor gín hoçé? Tóile cúor inde asé gasor nise no uá, under the tree óibo deri ene. Tóile they are under the tree, in óilde gasor nise. They are lekíyore under the tree yián lekí diba deriya. They are under the tree, in gasor nise. How many pigs are there under the tree? Hodún cúor asé gasor nise? Tó hoó asé eçé? Duwá, duwá dóro na ya. Tóile there are two pigs. There are lekíyore, two lekíyore, pigs ibá lekíba, under the tree yián lekí diba deri. Tóile hoilla óibo, añí zubane zilla forile lekí diba diya. There are two pigs, eçé asé duwá cúor, under the tree, gasor nise. Number 7, where are the sweets? Mithaigun hoçé? Number 7. Tóile mithai ín óilde plate or uore uwa. Tóile they are on the plate. They are lekíyore on the plate yián lekí diba. They are on the plate, ín de asé plate or uore. How many sweets are there on the plate? Hodún mithai asé héçe plate or uore? Tóile guni soó na ya. Eçé de asé 10uwa asé mone lager. Zeto táibo to, zeto mone hoó to di fariba. Tóile there are 10 sweets. There are lekíyore, 10 lekíyore, sweet lekíba, on the plate yián lekí diba deriya. Tóile there are 10 sweets, eçé asé 10uwa mithai, on the plate, plate or uore. Where are the eggs? Andagun hoçé? 8 nombor. Tóile anda ín de asé kuñri kuran ek side ot turi uwa. Tóile they are beside the hen. They are lekíyore beside the hen yián lekí diba. Hen hoóde kuñri kurare hoóde uwa. Tóile they are beside the hen. Ín de asé kuñri kurar ek side ottu. How many eggs? Hodún anda are there? Héçe beside the hen, kuñri kurar ek side e. Yián mani, how many eggs are there beside the hen? Hodún anda asé héçe kuñri kurar ek side e? Tóile hoó asé tuáñra guni, tinno dahá zar. Tóile there are three eggs. There are lekíyore, three eggs lekíyore, beside the hen yián lekí diba. Tóile hoil óibo de, there are three eggs, eçé asé tinno anda, beside the hen, kuñri kurar ek side ottu. Buzí faijjó né? Toi zará buzíba tará horóf ma buzí fariba. Eçé de asé juab beggún eçé sualor mazé asé. Loi zana foré deri ne. Toi acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.